Имам Бухарес дийца хьадис да, Шаддад ибн Авс яхаш Элчан асхьабех саг ва-кх, цо йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: سيد الاستغفار. Бусалба саг даим астагӀфируллахӀ яха дезаш ма вий, тоба де дезаш ма вий. Ӏа тоба деча хана Ӏа аргда долаш дола дешашта юкъера эггара тӀех долаш дола дешаш дий, царел дезагӀа, царел дикагӀа кхы дешаш доацаш дешаш да йоах пайхамара. Ераш да уж: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Иштта я дешаш. Цар маӀан да-кх: Веза Даьла, АллахӀ, Хьо са Даьла ва, Хьо мара кхы Даьла вац, Хьо мара кхы Даьла вац. Ӏа со хьакхеллав, со Хьа лай ва. Азалехь Хьоца баь болаш бола мах бовх банда волаш, Къуръан чу пайхамарга Ӏа сога хьакхайкабаь болаш бола, айса цунца яь йолча ваӀда йовха езаш воацаш, сай низ дӀа ма кхоачча. Веза Даьла, Хьоца лоралу со, аз хьадергдолаш мел дола во хӀама карагӀ ма далийталахь са, из во хӀама карагӀ ма далийталахь са. أبوء لك بنعمتك علي. Ӏа сона доккхий дикаш даь хилара со мукӀарло деш ва хьона, Веза Даьла. Амма бакъда, айса къинош даь хилара со мукӀарло деш ва хьона, Веза Даьла. Сай хам бе вӀаштӀехьадаьнна ца хилара со мукӀарло деш ва хьона, Веза Даьла. Веза Даьла, гешт делахь сона. ХӀана аьлча Хьо мара кхы къиношта гешт де ца яхаш ва мича, Ӏа гешт ца дой, аз фу дергда, яхаш. Уж маӀан чу доагӀаш да дешаш, тӀакхийра дешаш да. Эггара цӀенагӀа дешаш уж да шоана, тоба деча хана алалаш, йоах пайхамара. ТӀаккха йоах пайхамара: إذا قال ذلك حين يمسي فمات دخل الجنة. Ӏуйранга ваьнначул тӀехьагӀа из аьнна хьо лай, сайре хилалехь ялсмале гӀоргва хьо. Сайран Ӏа из оале, Ӏуйре хилалехь хьо лай, ялсмале гӀоргва хьо. ТӀаккха дӀаийла, цӀена дега чура цох теша а тешаш, иштта Даьлага хьаста а луш, аьннадий Ӏа, аьннад, АллахӀа къоабалваьв, Дала ялсмале чу вахийтаргва хьо тӀаккха.